Аҳабла ҿыц аҟны иҟоу Ефрем Ешба ихьӡ зху ахәбатәи абжьаратә школ егьырҭ ашколқәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ашкол ԥсҭазаара ааныжьны амҩа ҭбаа ианылеит 77-ҩык аҵаҩцәа. Игоит илахҿыхӡа иахьа аҵыхәтәантәи ацәа. Милана Лакәатааԥҳа ахәбатәи абжьаратә школ хьтәы медалла далгеит, аолимпиадала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭалеит, занааҭс иалылхит аиҭагара. Ҳәарада, ҳара ҳԥышәарақәа раан даараӡа ибзианы иҳацклаԥшуан, иара ихьтәы медалгьы даараӡа ихадоу усуп, баша иузрыҭаӡом, аха даараӡа ҭакԥхықәра аҭаны иҳахәаԥшуан, иаҳхылаԥшуан. Сара саԥхьаҟа сгәаанагарала сеиҭагаҩхоит. 10-ҩык аҵаҩцәа ибзиаӡаны рҵара шықәс хдыркәшеит, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьеит аушьҭымҭацәа реиҳараҩык, иахьатәи амш дара ргәалашәараҟны ахаан азхашҭра ақәӡамкәа иаанхоит, рышколтә ԥсҭазаара даҽакы ишаламҩашьо ҳзеиҭарҳәеит. Даара бзиа избон. Аҵара 11 шықәса еицаҳҵон азыҳәан, даара сгәы снархьуеит иахьа ҳахьеиԥырҵуа азыҳәан. Иалыбхи занааҭс бара? Азиндырра афакультет. Исгәаԥхоит даара ари азанааҭ. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Сара исыцааиуаз амаҭәар, насгьы даараӡа бзиа избоз аинформатика, уахь ироуп Аԥсны аҭоурых. Сара далыскаауеит сыкласснапхгаҩы Инга Зураб-иԥҳа. Лара даараӡа ҳаилылкаауеит, дҳацхраауеит. Сара сзы ашкол ԥсҭазаара даара ирацәаны акраҵанакуеит. Сыԥсҭазаараны ари аҩыза хашҭра амаӡам. Сырҵаҩцәа рџьабаа азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит, сҩызцәа гәыкала ирыдысныҳәалоит. Ирыдысныҳәалоит ари амш. Ҳарҵаҩцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳадырҵаз аџьабаа азы. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазкыз аныҳәатә мшы азгәаҭара еиҿкаан ашкол ашҭаҟны. Ашкол ашҭа ҭдырҭәааит аҭаацәа. Иҟан асасцәагьы, аусмҩаԥгатә хацыркын Аԥсны агимн арҳәаны, ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Аԥсҭазаара ҿыц ашҟа зшьаҿа еихызгаз аҿарацәа рышколтә ԥсҭазаара иазааҭгыло еиҳа ргәалашәараҿ иаанхаз ахҭысқәа неимда-ааимдо ирҳәоит, рырҵаҩцәа ажәа рырҭеит ишыдмырԥхашьо ала, аҭоуба руит. Ҭаҿыхәба хәба ҳәа аҵара шаҳҵало. Сара ҭоуба зуеит, есымша сыԥшӡаӡа шыҟазаауа ала, уи алагьы ҳакласс ахьӡ ҭызгалоит. Ҭоуба зуеит, зегь реиҳа иццаку, иласу, ирабганы аспорт сазҟазаны сшыҟало, ҳашколгьы ахьӡ ҭызгаларц. Сара ҭоуба зуеит, ишамышҭуа ашколтә мышқәа, урҭ ирызкны амемуарқәа шызыҩуа. Ҭоуба зуеит, сҩызцәа ауадаҩра ианҭагылоу, сырӷьажәҩаны сышрывагылоу. Аҵара шықәс иалагӡаны имҩаԥысуаз амаҭәартә олимпиадақәа рҟны иалкаахаз аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз рыхьӡ-рыжәлақәа ҳәан, иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа лыхьӡала зҵара шықәс хзыркәшаз аҵаҩцәа рзы адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны аҵара министр аспециалист хада Нона Кәыҵниаԥҳа. Шәара иахьа шәара ззымдырӡо, аламыс символс измоу ажәлар ирхылҵыз, аҭоурых ҵаулеи акультура ҳарак измоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҿар шәоуп. Ашкол аҿы ишәырҳаз адыррақәа шьаҭас иҟалааит шәаԥхьаҟатәи шәеиқәӡарақәа рҿы. Мҩамш акыр иаԥсоу ҳаушьҭымҭацәа, аԥышәарақәа рҿы ақәҿиарақәа. Еиҿкааз аныҳәа еиҳа-еиҳа игәылҭәаахон, еиҿкаан ашәаҳәара акәашара, аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы зызгоз аҵаҩцәа аԥсуа кәашара хкык нарыгӡеит. Аушьҭымҭацәа раԥхьаӡа ршьаҿа анеихырга, атәашьа, агылашьа, аҩышьа, аԥхьаӡашьа дзырҵаз раԥхьатәи рырҵаҩцәа адныҳәалара ҟарҵеит. Сара иахьа Аԥсны иқәынхо аҿар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп аныҳәа, 11-тәи аклассқәа рзыҳәаны ари даара иныҳәа дууп. Ҳара ҳашкол аҿы иалгеит сынтәа х-класск, 77-ҩык ахәыҷқәа, ԥшьба-хәба ҳәа аҵара зҵо даара ирацәаҩуп. Иара усгьы ҳгәы рыздууп хәба ҳәа медалла иалго Лакәатаа Милана. Иҟоуп иара убасгьы 10-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭалахьоу, уажәы ус иҟоуп, ашкол уалгаанӡагьы уҭалар ауеит. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит егьырҭ ахәыҷқәагьы, дасу ргәы иҭаркыз абзиарақәа зегьы раԥхьа ирԥылааит, ажәҩан цқьазааит. Ҳхәыҷқәа, ишәыдаҳныҳәалоит иахьарнахыс шәызныло амҩа ҿыц. Иахьатәи амш шәара ишәтәуп. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аус дуқәа, аҵара, аусура, аԥсҭазаара ҿыц. Шәара шәзы иахьа игоит аҵыхәтәантәи ашколтә аҵәҵәабжьы. Раԥхьа иргыланы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ишәымазааит аманшәалара. Цқьазааит еснагь, ажәҩан илашааит шәа шәзы адунеи, шәымҩа цқьазааит, шәымҩа ԥшӡазааит, аманшәаларақәа шәзеиӷьасшьоит. Насгьы шәхамышҭын шәахьыҟазаалак, иарбан тәылазаалакгьы шәахьыҟоу, аԥсуара еснагь аԥхьа ишгылоу, мҩамш даҽазныкгьы. Ашкол анапхгара, арҵаҩцәа, 11 шықәса знапаҿы иҟаз рырҵаҩцәа ирыдырҵаз аџьабаазы иҭабуп ҳәа рарҳәеит аҭаацәа, аҭак зыԥхықәу русураҟны ирзеиӷьаршьеит ақәҿиара дуқәа. Шәара ишәықәнаго ажәақәа рҳәара даара иуадаҩуп. Абарҭ ашықәсқәа зегьы рыҩнуҵҟа шәара ҳхәыҷқәа рзы рҵаҩыс мацара акәӡамызт шәыҟамызт. Шәара шәырҵаҩцәан, шәааӡаҩцәан, шәаԥхьагылаҩцәан. Ашколтә ԥсҭазаараҿы шәанацәан ҳхәыҷқәа рзы. Шәҿаԥхьа ҳхырхәоит, гәык-ԥсыкала иаҳшәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Ашкол ԥсҭазаара даҽакы иалаҩашьом ахәыҷ иԥсҭазаараҟны, иацуп алахҿыхра, ацәанырра дуқәа, хашҭшьа зқәым ахҭысқәа. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟан зылаӷырӡқәа зызнымкылоз, дара ражәақәа рыла игәхьааргалоит рышкол аҵара дзырҵоз рырҵаҩцәа. Арҵаҩцәа мҩамш ҳәа амҩаду ианырҵеит. Аринахыс дарбанзаалак роушьҭымҭа еихьӡара иацклаԥшлоит, раҟара рыцнаҵалоит. Избанзар уи иаанаго арҵаҩцәа рџьабаа дмырӡит ауп. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.